Hello, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Nyob rau hmo no kuv ntau tog zoo siab tshaj plaws uas kuv rov qab los qhia rau peb txhua leej txhua tus hais tias lub thauv tshuaj noj dawb ntawm no nws pab tau zoo li cas rau ntawm kuv tus kheej thiab nws pab tau zoo li cas rau ntawm peb tib neeg los sis ntawm peb cov niam tsev cov txiv tsev cov ntxhais hluas no na. Ces tsis tshaj plaws nyob rau hmo no no ces kuv rov qab los noj lub tshuaj ntawm no na yom, kuv rov qab los noj lub tshuaj ntawm no. Lub tshuaj ntawm no yog lub tshuaj noj dawb, pab tau rau kom peb cov nqaij no yom, kom peb cov nqaij rov qab puv zoo nkauj, kom peb lub ntsej muag nws tshiab, nws txhob muaj kab log kab txoom. Yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev uas tawm tawm pob ntxau los sis koj dub dub hiav hiav nyob rau koj lub ntsej muag thiab koj yog ib tug niam tsev uas nws yuag yuag, koj tej nqaij tsis puv, nws ntsuws ntsuws ua rau koj tej xub ntiag nws me me, nws tsis puv tsis zoo nkauj tsis ceev xws li hais tias koj yuag yuag me nyuam, me nyuam noj noj mis muaj ib sab loj ib sab me na yom, ces thov caw koj los siv tau lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj nqo mi ntawm no yog lub tshuaj noj pab kom peb lub nruab nrog cev nws rov qab muaj dej zoo na yom, tshaj tshaj plaws nws mus pab rau peb lub nruab nrog cev, kom peb lub tsev me nyuam hauv rov qab muaj zog los sis rov qab muaj cov kua dej zoo uas keeb rau peb tus txij tus nkawm los sis ntawm uas peb cov txiv neej uas haus dej haus cawv haus npias na yom, es ua rau nej lub nruab nrog cev nws muaj tej kua qaub qaub los sis tsis zoo nyob rau nej lub nruab nrog cev lawm no ces nej ho los siv tau na, nej ho los siv tau lub tais tshuaj ntawm no nws pab tau zoo tshaj plaws li. Nws yuav pab rau peb cov txiv neej txhua leej txhua tus kom peb lub nruab nrog cev no nws muaj zog, nws lim tau cov kua dej los sis cov kua txo peb lub cev ntawd tawm mus na yom. Ces tias peb cov txiv tsev leej twg xav tau nej ho ib rau kuv thiab. Tshaj tshaj plaws peb cov nyuam ntxhais uas 13 14 xyoo nce saud yog tias nej muaj khaub ncaws lawm na yom, nej muaj khaub ncaws lawm nej yeej noj tau peb lub tais tshuaj ntawm no na. Yog tias nej yog ib tug neeg uas tawm tawm pob kab ntxau ne, muaj muaj quav nav ces nej los siv tau lub tais tshuaj ntawm no na. Ces lub sij hawm ntawm no no ces kuv yuav los noj na yom, kuv los noj xws li tias noj mov tag 30 kub lawm no ces kuv rov qab los noj tais tshuaj ntawm no na. Ces tias leej twg tau sim lawm thiaj paub hais tias nws zoo npaum li cas na yom. Peb cov niam tsev uas nej yug yug me nyuam na, uas nej yug yug me nyuam ua rau nej lub cev quav quav dej ua rau nej tsis xav keeb nej tus txij tus nkawm no ces nej los noj tau lub tais tshuaj ntawm no na, nws yog tais tshuaj pab tau zoo tshaj plaws na yom, pab tau zoo tshaj plaws li. Ces peb neeg nyob no peb txhob khuv xim nyiaj txiag thiab tshaj tshaj plaws peb tsum hlub peb tus kheej ua ntej tso, yog tias peb tsis hlub peb tus kheej, peb khuv khuv xim nyiaj txiag na yom, peb xav tias khwv lub neej ua ub li no yuav tsim ub tsim no, ces peb tseg tseg nyiaj txiag cia ces peb ua rau peb tus txij tus nkawm los sis rau peb txoj kev hlub kev xav siab nws tsis muaj lawm. Ces yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev uas txawj hlub koj tus kheej, xav kom koj tus kheej tsis muaj kab log kab txoom, xav kom koj zoo nkauj, xav kom koj tej xub ntiag nws puv tau zoo nkauj, koj yuav tsum tau uas siv nyiaj txiag los pab koj los sis kho koj tus kheej kom koj txhob muaj muaj mob. Koj paub hais tias luag tej tau los zoo zoo nkauj los lawv yeej siv siv nyiaj txiag na yom, ces tej thaum koj yog ib tug niam tsev uas nyob ntawm no ntsia lawv tus tom zoo nkauj xwb, vim tias koj tsis xav hais tias yuav ua li cas vim koj tsis paub tias lawv zoo nkauj los lawv muab nyiaj txiag coj los kho lawv tus kheej na yom. Ces koj twb yog ib tug neeg uas koj tus txij tus nkawm nws twb xyeej los sis twb thuam koj lawm, tiam sis koj tseem tsis paub hlub koj tus kheej, tsis paub yuav tshuaj los kho koj tus kheej thiab ces qhov no no ces qhov teeb meem tuaj no, qhov teeb meem tuaj no ces tim koj tsis txawj hlub koj tus kheej, koj thiaj li ntsib txoj kev nyuaj siab. Tsis txhob cia koj yog ib tug niam tsev uas hnub nyoog mos mos tiam sis koj muaj muaj kab log kab txoom, tsis txhob cia koj yog ib tug niam tsev uas hnub nyoog tseem hluas hluas tiam sis saib koj tus neeg zoo nkaus li tias laus laus na yom. Ces yog tias hnub no peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nej hlub nej tus kheej thiab no ces nej cia nej los nrog kuv siv ua ke lub tshuaj noj dawb ntawm no, nws yog lub tshuaj pab tau zoo tshaj plaws li na. Ces yog tias peb yog niam tsev txiv tsev, peb cov ntxhais hluas txhua leej txhua tus, nej leej twg xav tau lub tshuaj noj dawb ntawm no ces nej ho sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv tau na yom. Lub tais tshuaj ntawm no yog lub tais tshuaj pab tau zoo tshaj plaws, lawv muaj ntaub ntawv tso cai tib si na. Lawv muaj xws li hais tias ntaub ntawv na yom, lawv muaj xws li tias ntaub ntawv, peb lub tais tshuaj nws nyob ntawm lub plhaub no na, nej paub tias lub plhaub ntawm no xwb ces yeej paub tias lub tshuaj uas zoo tshaj plaws na yom. Ces kuv rau nej tias nws muaj xws li hais tias daim ntawv daim thiam npom heej na, nws muaj daim thiam npom heej xws li tias 10 thiam ntawm no yom, nej siv tsis ua li cas rau nej tus kheej. Peb cov Hmoob los sis txhua leej txhua tus no yom, peb siv tshuaj peb yeej ntshai tsam peb tau cov tshuaj cuav los sis cov tshuaj haum ua mob rau peb tus kheej. Tiam sis kuv rau nej tias yog nej los ntawm peb lub koom ti vi ntawm no tsis muaj ib zaug uas nej yuav txais tau txoj kev hais tias mob mob rau nej tus kheej. Vim tias nws yog cov tshuaj uas siv tau zoo tshaj plaws, lawv muaj ntaub ntawv los ntawm mus y tes, muaj xus koom npus, muaj ntaub ntawv los ntawm cov kws tshuaj no yom. Cov kws tshuaj lawv tau kim hais tias nws yog cov kws tshuaj zoo tshaj plaws no na. Ces yog tias peb leej twg tau yuav mus siv lawm no los nej ho siv tso siab lug. Tshaj plaws yog koj yog ib tug niam tsev uas quav tawv, koj yog ib tug niam tsev uas tsis muaj kua mis pub koj tus me nyuam, nws pab tau rau koj muaj kua mis pub me nyuam, nws pab rau koj lub nruab nrog cev nws zoo, koj lub ntsej muag nws tshiab tau dawb mos, pab tau koj cov nqaij nws puv zoo nkauj, pab tau koj lub xub ntiag nws rov qab loj ceev zoo nkauj tuaj. Yog tias leej twg xav tau ces nej ho ib rau kuv thiab hu rau kuv tus xov tooj tau. Kuv ntau thawj zoo siab txais tos peb txhua leej txhua tus thiab yuav qhia kom peb txhua leej txhua tus tau siv tshuaj pab kom peb tus kheej no kom nws zoo nkauj. Txhob nyob ntshaw luag kev zoo nkauj, txhua leej txhua tus poj niam yeej zoo nkauj ib yam nkaus, tiam sis peb txawj hlub peb tus kheej xwb. Ces tej koj xav kom koj zoo nkauj ces yuav tsum tau tu koj tus kheej pub rau koj tus kheej na.